Aquí están comprando las cosas para la fogata mañana. No falten. Fogata, Warner Family mañana, de un día para otro, así planeamos. Eso es lo que hay, todo lo loco, un día para otro sin tener 3 carados. Nos desanimamos otro día, vamos a hacer la del carado. Y hoy estamos en San ahora. La despedida Hasta fue el domingo. Dicen, yo mando texto y me dicen hasta el domingo, hasta el otro si día. la quieren hasta el lunes, nos quedamos durmiendo hasta el lunes en la playa. Si quieren la semana completa, por ahí a vacilar. Quédate con eso, Así que se quedamos en todos lados, ¿oíste? Yo desayuno 3 carados, nada de desayunado y tengo una hambre cabrona. Le metimos allá atrás la carnecita y está. ahora venimos para acá. ¿Pero qué es esto aquí? Ah, no. A mí no me gusta nada. Eso no tengo ganas de comer. Eso es yogur, como un yogur así, ¿verdad? No quiero eso. Enseñale la barriga porque tú que está bien plana. Bien Mira, flaco, barriga plana. Robbie. Warner Family, tú sabes cómo le metemos. Mira esto, mira. ¿Está abierto? Que siempre diga que sí y que se vaya todo a